Oui, mbola tsara antsika jiaby, juste hagnano vidéo hely za, namagna boka Diego. Anareo boka Diego mivolagna aminakahy fa nimpody koa délestage. Anareo ma tsy fe volaniko zay. Anareo ma tsy fe. Tsy hitanareo fa PM igny, izy navy agny, juste amonimotro fo izy koa fa miala eo, délestage io tsy maintsy mipody fo. Anareo boka sarotry volagniny, sarotry atao, eo amizay anareo mivolagna anareo mivolavolagna fo. Ino raha volaniko taminareo? PM io tsy mijery anareo, PM tsy mijery. PM tsy mijery olon'ny Diego. Raha agnatin'ny compte en banque-nazy fo raha tadiaviny volaniko zegny. Izy koa mavita aby izy mamono Diego un par un, nivonian'ny PM io, izy tsy jireny fo eky volaniko aminareo zegny. Donc ni anareo volagna fa nipody koa délestage, le tsombiagna mba délestage niala. Izy tsara niala. Juste PM navy dikan'izegny, tanareo, jerinareo somaindreo. Jerinareo somaindreo fa izy koa rô tsy hagnano délestage io tsy ataondreo marigny. Fa ireo izy koa tia hagnano, ataondreo marigny. PM navy, délestage kirikira niala izy io, Diego fa feno koa délestage. Mbesa, ministre de la jeunesse et des sports, navy ao izy, navy teo izy. Nitsangana bora réglage. Azonareo zegny? De toute façon, za karaha fa tsy maregny bora réglage resaka décentralisation. Zegny boka propagandinazy. Aie décentralisation. Niany tsara regny feky boka rô. Rô niany tsisy araiky regny. Za fa mivolagna aminareo. Madagascar mandroso à condition que gasy mitsangana. Hitanareo rô jiaby nahazo vola ta Madagascar igny. Garantie premier milliardaire à Madagascar, deuxième milliardaire à Madagascar, troisième milliardaire à Madagascar. Ino raha jirendreo? Zava niany Madagascar marary. Ireo mihetsiky. Or que ta Madagascar nazahoandreo miliara io, niany ty Madagascar marary. Rô mba ranao mihetsiky volagna fa fitondragna ty tsy manjary aloha mba amboarantsika ty fotony ampietsika hely malagasy. Or que karakory nazahoandreo vola. Jusqu'à opérateur économique volaniko aminareo. Rô tsy mijery. Zegny volaniko aminareo, mitsangana karaha ataon'ny Tuléar zio. Basy Tuléar tsy magneky. Atsika Nosibeo ndraiky, atsika mangigny. PM navy izy tsy mijery anareo fo eky. Izy koa izy mety amono monsieur le maire Jean-Luc Diavolojary fa vonieny zo. Izy tsy mijery volaniko aminareo zay. Izy navy tagny nagnaboaboaka branazy volagna fa za eto, tu vois. Izy tsy mijery. Même rô boka Antananarivo volagna izy koa PM nareo io fa volagny tsisy raha ilaigna izy. Enay koa zo tsisy raha ilaigna izy. Fa zeny volaniko, PM tsy mahay ino dikan'ny élection zegny. Fotony izy tsara nifidian'olo. Izy koa nagnano élection, za matoky izy tsy eo feky. Izy koa resaka élection, izy tsy eo feky monsieur le maire. Izy monsieur le PM. Izy tsy hay feky. I raha ataony izy koa Diego volanko, tsy haiko raha ilaigna izy Diego. Zava raha ataony rahalahy volanko aminareo zay resaka secret. Misy raha mbadika andeha ataondreo, fa olo fo tsy verijery volaniko zegny. Ataondreo diversion olo jiaby. Misy affaire ty, misy affaire ry. Adigna affaire araiky igny, midika amina affaire araiky igny. Misy affaire araiky koa ato. PM nareo zegny izy tsy mijery fo eky volaniko aminareo. Tanao posinazy feno fo izy mijery. Zeny volaniko, rô magnaboaboaka Elias Akbar Ali, fortune de Madagascar, tsy ako zao fortune 3 naboakandreo. Ke ino? Rô nangala vola ta Madagascar. Hitandreo Madagascar marary. Anareo fa naregny rô fa nitrangana fa alotsika andeha agnamboatra Madagascar. Anareo fa mivolagna exemple en France, Notre-Dame, mais azovy nagnamia vola. Olo fortuné nagnamia vola. Madagascar. Rô karana bi volagninareo io.
Nataondreo karaha an'io vola. Reo zao mizaha fortune-ndreo fa milliardaire parmi le 4 mais mamiravat manga agnato. Zava roboka Madagasikara, tsisy raha manjary Madagasikara. Olo jiaby fa mahay zegny. Or que reo nazahoandreo vola, zay volaniko, tiandreo raha koa robaroboka Madagasikara ao. Olo, volaniko aminareo, olo tsy tia état fédéral aby io fo, mpagnarivo zio a Madagasikara. Ireo amizay tsy maro. Reo tsy maro. Aro tsy mijery atsika fo eny. Zay ny volaniko, izy koa atsika vahoaka tsy mitrangana, tsy reo anday hiaro atsika. Taovagna ty lohanareo zegny. Atsika vahoaka koa tsy mitrangana, tsy reo hiaro atsika. Zava en France. Resaka Macron olo jiaby mitranga amy lalabe, mihetsika olo jiaby. Amitsika ndraiky, vangona kobe volaniko aminareo zegny, mivolagna ameza koa gauche, ameza koa droite. Karakory ampandroso tanàna. Sérieusement. Vous vous sentez même pas concerné. Ny ananareo mitomagny fa fa nipody koa délestage. Le tsombiagna mba délestage nandeha ta Diego. Hein? PM navy tagny juste me regarde. Tu vois? Hein? Fotiniragna. Fotiny pression fa regnindreo maresaresaka atao. Niany misy olo aroe mandefa message taminaka. De volako tsy volaniko agnaranareo. Tu vois? Eko raha tadiavindreo aminaka. Tu vois? Fa za mivolagna aminareo. Za tsy mirafa anareo. Anareo le camarade, anareo le rahalahy volaniko fa resaka politique volaniko za tsy d'accord aminareo. Ha? Tanareo za mamala anareo. Nareo volagna za mamala anareo tranquille. Fa resaka politique za tsy olo araiky aminareo volaniko zay. Tsy possible fo iny. Olo koa mamono Madagasikara zegny, za tsy agneky. Zava, le crâne de Sakalava va être restitué par la France. Andeha ia izy amizay. Azovy hitana izy. Ha? Nisy araiky nikeky fa robaka Antananarivo volagna anareo Sakalava. Anareo avia, anareo angala le crâne là. Anareo fa misy fady. Attention, misy fady volaniko zegny. Avia anareo mangala crâne qui va être restitué, soit avia anareo mikoragna zegny. Azovy ny invité-ndreo tamizegny. Tsisy olo ny invité-ndreo, tsisy olo mijery volaniko zegny. Fotony atsika ambanimbaniandreo. Atsika ambanimbaniandreo volaniko aminareo zegny. Zay volaniko, za tsy nandeha l'école gasy fa histoire ny gasy volaniko aminareo zay. Exemple drapeau malagasy. Zavanareo, pourquoi la couleur? Nagnino? Les rouges agnabo, les verts ambany. Hein? Juste pour dire que on va rabaisser les côtiers. Raha zegny amin'ny internet ao, za tsy mamorogno. Zavanareo fo. On va rabaisser. Fotiny vert izy tio, atsika tsy tagnaty tao fo. En 1800 et des poussières. Alefako aminareo zegny. Normalement, drapeau io, blanc et rouge, c'était le royaume. Io royaume volaniko aminareo zegny. Ah? Donc, za mivolagna aminareo, PM nareo io tsisy dikanao. Io tsisy dikanao PM nareo io. Io tsy mijery anareo fo eky. Ataova fo jerinareo, ataova fo raha atao. Fa PM tsy mijery anareo. Raha fa volaniko aminareo zegny. Ah? Diany tagny, nizahany, karakory. Aombinazy migaka rano tsara par rapport amin'ny rano déviation nataony igny. Après amizay, karakory Madagascar mangigny, tsy mihetsika reo par rapport amin'ny maire Jean-Luc Javolodrara ty. Tsao agnoromotsy reo, tu vois, zegny nalefa tagny izy. Zegny nalefa tagny izy. Ankoatran'zegny tsisy raha atsika de toute façon, atsika boka avaritra ao, tsisy olo mijery atsika. Raha tadiavindreo atsika volaniko aminareo zegny, lera fifidianana. Lera fifidianana, reo mandeha aminareo agny, mizaha, ty misy lambahoany hely, ty misy t-shirt hely, aloha aotsia mastenareo. Magnohitsy edy olo. Ha? Vita igny, letran'ny graduely nahazo. Aia izy. Mbo nijireny edy anareo? Po mavavy io, tsy vitany io. Mbo misy olo mijery anareo? Zay mivolagna io amizay olo mivolagna, ha, fa hitany maso io tsisy mila preuve zay. Sasa volagna, aie proof, aie bada. Io tsisy mila proof zegny. Izy fa io volaniko aminareo. Ha? Taty ta la réunion volaniko aminareo. Cyclone navy, olo tsy nahazo motro volaniko aminareo zegny, électricité tsy nandeha. Resaka une semaine fo, or que cyclone,
olo jiafa nagnano barrage tamy Lalabe. Ampodianinareo motrine, ampodianinareo akory ke. Tsy nampody motro. Tsy nampody motro. Namitsika ndraiky. Depuis des années, zavaka fa nipody tagny volako aminao. Délestage igny, namono asanay foiky. Namono bara foiky volako. Sitran'izay iala eto volako. Sitran'izay anao iasa. Mbola kadalendreo koa anao amin'ny asa fa tsisy. Anao agnamia olo asa, mbola kadaleny fanjakana koa, anao magnamia olo asa. Ireo fa tsy capable magnabiagna usine, so entreprise, le io mbola potendreo koa, anao magnano koa, mbola ankadalendreo. Exemple volako aminareo. Zazo io tegna hitondra tomobile, firy tomobile matimaty tamy cyclone igny. Firy tomobile matimaty. Amiagna zay ty, allo, tia, ataoko ie tomobile io. Or que raha igny, eko a Madagasikara, surtout atsika Diego, tomobile zay tsy jire, même voarano zay, amaray izy, même pas une semaine fa mandeha tsara. Mandeha tsara izy. Ke ataoko ia. Fotiny za koa ndefa zigny agny, za avangony la douane tefaka pour je sais pas jusqu'où, tu vois. Or que raha tokony même alafiko exemple 250 €. Exemple raha namezan'olo za boka. Raha namezan'olo za tsy nividy. Tu vois. Za resaka dédouanement fo. Ohatrino andeha dédouaniako raha zegny izy io. Ohatrino tadiavin'ny Tananarivo izy dédouaniako raha zegny. Fotiny raha jiaby boka hagny. Raha jiaby boka hagny. Mila dédouanegna hagny. Tu vois. Zay volanko bientôt volanko anareo zay. Anareo anambady. Mila mangataka permission à Tananarivo. Za mivolagna zegny magnano incitation la haine, mampidika ady pokonao, tsisy zegny. Anareo voalohany magnavakavaka, anareo magnano ady poko, fahita maso io. Tsisy olo zay ne volanko, volaiza eka anareo, volaiza, intimidation ndreo io kazajirenareo, zava Tuleara tsy magneky base Tuleara. Nagnino Tuleara mavita ke anao si be tsy mavita. Aro ne ravoravo mahita antsika karaha io. Ro ravoravo. Or que ro samby ro miady. Za volagna aminareo zay miady. Zio volanko aminareo gouvernement io aroe. Ny gouvernement ny Mamirabatomanga, andraiky gouvernement Andry Rajoely baka fa mangeny. Andry Rajoely magnirakiraka ty fa alo mandeha ty. Mamirabatomanga. Allo, gendarme, allo. Aleva sakatia. Aleva ty. Izy tsara fa mijery eky. Pablo Escobar volanko aminareo zay. Ifa tsy mijery. C'est un rouleau compresseur. Zavanareo vita no si be io, vita ny ambilo be ao, resaka volamena io. I zava Diego agny. Vous aurez que vos yeux pour pleurer. Io amizay koa nareo mivona, naleny Mamirabatomanga, naleny Mamirabatomanga. Ils s'en fout. Bientôt volagny, vadinareo aleny. Asa ino koa raha volagninareo? Asa ino raha andeha volagninareo? Izy tsy mijery fo eky. Tany koa fa tsara, hitany tsara, tsy maintsy aleny. Nde tianareo, nde tsy tianareo, c'est comme ça. Zava Tuleara. Nagnino Tuleara mavita volanko zay. Nagnino Tuleara mihetsiky niany volagna zay tsy mila base Tuleara. Nagnino no si be manginy. Lera miada état fédéral, nareo magnano ady poko, magnino volanko tamindreo. Ro mikoragna aminaka baka. Ro baka Tananarivo, misy contre, misy pour. Volanko tamindreo, depuis 1960, état central, décentralisation, nataonareo, jusqu'à niany tsisy résultat. Tsisy résultat. Non, manao agnano état fédéral io mampiady. Ino mampiady zay amizay? Tsy miady atsika zio? Tsy miady vahoaka malagasy zio? En politique de diviser pour mieux régner io tegna miady. Or que état fédéral volanko aminareo zay, sambolo, tranquille. Raha jiaby tokony mandeha tsara. Zavanareo Canada volanko, zavanareo Belgique, zavanareo Angleterre. Nagnino mandeha? Zay ne volanko tamin'ny nikaiky za. Volanko non, za tsy d'accord. Non, anao tsy sitrany décentralisation. Zay fa empaka décentralisation. Firy fois nareo mivolagna zay décentralisation. Zavanareo bora réglage. Nivolagna izy resaka décentralisation. Si teny nivolagna resaka décentralisation. Firy mois reo zio fa nitondra. Regninareo nivolagna reo
fa ataova décentralisation. Regninareo nivolagna rô fa zegny raha nitakenay tamin'ny Assemblée nationale tagny. Ro avy, compte en banque-ndreo fananonga, ino fo raha tadiavindreo. Le vahoaka io tsy anareo tsy jirendreo volaniko zegny. Anareo tsy jirendreo. Zany vidéo namako afaka omaly iny tiako zegny. Aleva volagny mesy be aleva coupe alô, alô. Ireo koa fa tsy tiantsika alô laitsika forcé. Zany raha tadiavindreo. Zany volaniko Rwanda c'est un bon exemple. Eko ratsy 94 volaniko zegny, antegna boka Madagasikara, tsy antegna ino diantegna, direct alô, mandeha anagna anao. Io volaniko karaha ty ma zegny. Zay raha tadiavindreo io, mpitondra ty. Zay raha tadiavin'ny mpitondra aby ty. Zay volaniko, anareo mivolagna aminakahy fa nipody délestage, anareo tegna vendragna kone. Anareo mivolagna zegny tegna vendragna. Fa anareo fa anareo ndeha somendreo jery. Mbola tsy tanteraka fo agnatin'ny lohanareo. Izy koa volaniko aminareo zegny, anareo jiaby io mihetsiky. Top, allez, on y va. Io volaniko aminao zegny, mandohalika gendarme, mandohalika maramila. Ary raha zegny fa nivolagny gendarme, ary raha zegny fa volagny maramila. Ino zay andeha hiadolo magnano manifestation hiataka resaka délestage. Anareo mpianatra koa anareo fautif volaniko. Anareo mpianatra fautif. Anareo soi-disant censé à être le dirigeant de demain, ino raha vitanareo. Mangegny fo. Même anareo mpianatra. Zava filo mpianatra. En même pas quelques années, allo midira en politique. Izy midika en politique, voniandreo diadiavindreo izy. Fa mangigny edy. Exemple, bonsoir tout le monde. Exemple, Bedjouma. Tu vois? Pianatra izy. Nanay pidirindreo tagnaty politique izy. Zava regninareo izy io. Allez, mipody amina la caisse départ. La case départ. Iro dinosaure amizay, allo mihetsiky fa mandeha fo ro. Tu vois? Zava ro jiaby nagnano politique, nagnano député jiaby. Tsisy araiky regny volango. Sitrany koa mbola taloha mbola masaky volavolagna. Izy koa génération zio volaniko aminareo. Génération, mais heureusement volaniko aminareo zegny. Atsika tsy andeha la guerre. Génération mavozo. Tanàna jiaby volaniko aminareo zegny préparé. Karakory, zava exemple à Marseille, bateau Charles de Gaulle fa prêt. Allo, andeha jiaby. Za mareka iandreo, azafady aminareo za andeha. Ambelako anareo miady, za tsy namanareo eky fa ambela za andeha. Za koa ka hianda France demain? Za milomay aby volaniko aminareo. Bignafiko aby champagne, migaka champagne za losy goza. Eko fa agny. Je sais pourquoi je vais me battre. À Madagascar anao hiady, olankilanao hiady miaraka aminao, izy voalohany andeha monanao. Izy voalohany amonanao volaniko zegny. Anao mivolagna rô, avia ty boka anao, avia, za tsy raha voanareo agny tsy avo za eto, fa za fo malahelo mahita anareo, za mizaha Facebook iska, niany fa azo panifena, fa voatomboko meso koa olo raiky tu vois, iska tous les jours volaniko aminareo zegny, anareo mizaha vaovao magnabiagna Facebook, c'est pour ça. Que des scandales. Que des scandales volaniko. Iska ombiagna tsika iza maso, jusqu'à masotsika alendreo ame, je sais pas moi, ame pince épilé, allo adosindreo maso io mangigny. Sarotro, atsika tsy zalatsy, za ndraiky, za tsy kivy volaniko aminareo, za ndraiky mino fo fa tôt ou tard Madagascar tsy maintsy androso, za mino fo. Fotony maro raha hitako volaniko aminareo zegny, maro tanàna hitako, volaniko tsy possible aty androso. Au contraire. Zavanareo gang tatay Haïti gang. Pa. Zava zio moramora, Haïti manonga moramora. Zeny volaniko, parfois, mila ravagny raha jiaby. Comme ça tu reconstruis. Zeny volaniko, za ko Poutine nalefako bombe atomique à Madagascar. Nalefako bombe atomique, mbla ravagna agny. Mbla mentalité hafa koa miboaka. Fa trop raha voatrika sérieusement, tegna fa trop. Oui malala. Zenguni des fois za mino volaniko, tso mérité ny gasy raha voa izy io volaniko. Tso mérité ny gasy raha voa izy. Zay mavogadra. Zay mavozo zava volaniko manifestation à Paris.
Zava olo jiaby, même force de l'ordre, tu vois, même à voie lacrymogène zegny, zay tsy mijery parce que mentalité fa hafa. Mbola fa hafa mentalité. Justement, Haïti io, Haïti volanko aminareo, mbola devant Madagascar. Or que Haïti, tu vois, c'est des gangs volanko aminareo zegny, des gangs. Atsika tsisy production fa zéro volanko aminareo zegny. Azony mamravatomanga, tsisy raha mandeha. La vanille poteny mamravatomanga. Zay le volanko tiako raha ataony capitaine Traoré io. Izy tsy mila olo. Ambila zay magnamboatra eto volagny. Zay le volanko à un moment donné, za nandefa message tamin'ny Macron, anareo koa tsy tia agnampy zay. Ambila zay samby zay famono faty eto, kaza midriky tsisy midriky ato. Que ce soit américain, que ce soit ambila zay anasa lamba malotonay ato. Ambila zay famono faty. Izy koa vita i, zay mahazo avy amizay nareo volagny. Ah? Parce que za miamby Macron, za izy koa passe à la réunion izy. Avant le sommet là. Ah, moi j'ai demandé une audience. Ah, ça fait un peu de ça m'a audience. Izy koa no mandeha avy dikan'zegny anao complice. Dikan'zegny anao complice. Ah, za tsy mijery. Ah oui. Non, non. Zay ne volanko. Azafady aminareo c'est vrai marary volanko, maregny délestage fa premier ministre anareo volanko zegny. Igny voalohany ennemi nareo. Tsy hainareo aby. Izy avy agnanareo magnasary mandery. Magnasary mandery. Tu vois? Izy igny andeha izafo, karakory monsieur le maire aty, tsy mihetsika rô olo aby ty, tsy mihetsika rô olo aby ty, tu vois? Fotiny eny premier ministre fa atsika mahay raha jiaby mikasika monsieur le maire io. Atsika mahay raha jiaby amin'ny tribunal ao mikasika monsieur le maire. Izy andeha zahagny. Juste nambela ny jirama mandeha tsara jiro. Izy niala ton boum. Fa nipody koa délestage. Eh ben bien fait pour vous. Tant que nareo tsy conscient dans votre tête, bien fait pour vous. Zazo amizay miampy igny, asa mbola ho azo karama koa piasan'ny la commune amty. Fotiny navitagny izy, namezagna hely. Karamany mois de janvier, la commune. Za miampy igny la fin du mois. Zavanareo koa mahazo vola boka. Zavanareo koa mahazo vola. Fa nagnano pétition antsika mon frère. Fa justement, atsika tsy agnambela. Za miampy, za io angano normalement angataka audience amin'ny Huguette Bello. Comme ça, za mivolagna amindreo alohan'ny Macron mandeha agny. Ary za tsy maintsy angala audience. Za mivolagna libérer les prisonniers politiques. Anao koa mandeha Madagascar. Anao miala agny, andesa miaraka aminao prisonniers politiques jiaby. Ah. Olo fa empaka sérieusement. Tegna fa empaka olo resaka Madagascar aty. Tegna fa empaka. Le olo mbola tsy empaka zio, c'est que volanko psychologiquement tsisy place hôpital Nadala à Madagascar ao. Ah? Soit izy avote fantsofigny amin'ny 1 million d'ariary. Ah? Zay volanko, allo mikoragna amin'ny bourra réglage, ino raha andeha koragnesiko amin'ny bourra réglage? Za mijery. Za tsy koragna amin'ny bourra réglage, tout simplement. Tant que bourra réglage tsy mitrangana mivolagna, monsieur le premier ministre, aboanao meranay. Zegny atao hoe solombava vahoaka. Aboanao monsieur le meranay, izy koa tsy aboakanao raha ny marigny. Ah, zegny atao hoe solombava vahoaka. Ary za, je vous jure sur la tête de mes enfants, za koa député to, za tsy azon-doha. Za mahay boka. Da za zio fo volanko. Firy olo mikaiky za niany ty fa roe ro mikaiky za. Mandefa message magnasary mikoragna aminaka. Za mba mijery zay. Za tsy voavidinareo vola volanko. Nde ino raha ataonareo, nde ino raha volagninareo, za tsy voavidy. Fa de za mivolagna fa Andry Rajoely, le gouvernement est divisé en deux volanko. Il y a ceux de Mamravatomanga, il y a Andry Rajoely. Ra? Magnasary mikaiky za nareo, za tsy mijery. Kaiky nareo tananareo agny fo. Tananareo fa mbilafo zay mampandevy raha ty. Tôt ou tard volanko aminareo razagnanay mivolagna aminay, bon c'est le moment de faire quelque chose. Yo zay mavita mivolagna. Tu vois? Zay zio mbola on n'a pas de moyens volanko zay. Ça c'est une question de moyens financiers. Zay ne volanko anareo soi-disant riche homme d'affaires, karany zay alias Akbaralita fa karakory nazahoanareo vola volanko à Madagascar atao. Vahoaka malagasy.
raha agnatin'ny kibon'ny tany Madagasikara nazahoanareo vola. Anareo nagnano affaire à Madagasikara. Ny anty Madagasikara marary. Anareo tsisy araiky masaky mitrangana. Mi contre Mamy Ravatomanga io, faute vous êtes des hommes d'affaires. Tsy jirenareo amin'ay marary Madagasikara. Raha tadiavinareo vola fo miditra agnaty vila. Ambilaro matagny. Karaha zegny problème-nareo. Diable karany chinois, zay homme d'affaires mitovy fo. À un moment donné, il faut arrêter, non? Mizavagna. Hazala. Madagasikara koa nagnametsika raha azotsika jiaby ty. Ny anty vahoaka malagasy marary. Nagnino atsika tsy hagnampy reo? Nagnino atsika tsy hagnampy reo? Les opérateurs économiques, hein? Tu vois? En plus, nareo tsy miréfléchir. Madagasikara koa tsisy vola, tsy andeha simanareo, tsy andeha business nareo, tsy andeha. Tu vois? C'est ce qu'on appelle l'argent appelle l'argent. Tsy adala vaza magnamia sécurité sociale, magnamia la CAF, magnamia. Tanao vola jiaby amezany mbola mipody amin'ny fanjakana. Or que olo vola tsara la France, tsara la France. Non. Non. Juste qu'ils sont malins. L'argent appelle l'argent. Zene vlanko. Za comme placé au vlanko zeng. Mi existe vlanko zeng le chômage. Mi existe sécurité sociale. Mi existe radiab. Tanaro vola meza kwa naroi. Eko zing anda ipod am les caisses de l'État. Eko tu mets impod. Même pas ngek 1000 euros. Salaire anaro za tsara mjery. Eko plus anaro meza plus anaro i dépense boka. Io amzay nareo taxé ko amzay ato boka. Tu vois? Karaha manonga, tout le monde est content. Tout le monde est content. Fa ny tsika ndraiky. Non, le maventy mila mihina tsy mila magnamia. Ambarinareo tsy mangalatra Macron. Ambarinareo tsy mangalatra Sarkozy. Ambarinareo tsy mangalatra olo jiaby. Mangalatra fo reo mahay mangalatra. Atsika même mangalatra zay tsy haitsika. Même mangalatra nareo volagna fa nareo mahay mangalatra. Nareo tsy mahay mangalatra volagno zay. Non, franchement, mampahinakin ka Madagascar. Mentalité tsika tegna tsy azo. Tegna tsy azoko mentalité tsika. Oui. Tegna tsy azoko mentalité tsika. Franchement, za je sais pas comment vous dire, je sais pas tsy haiko karakory fivolanako anareo. Ino raha mety atao? Tsy haiko eka. Franchement, tsy haiko. Voilà. Za volagna fo ndraiky de toute façon, tant que j'ai encore l'espoir volanako zegny. Za tsy olo kivy karakara io, za tsy olo kivy karakara io. Karaha za magnano sport vanko aminareo zay. Raha koa tsy vitako, tsy possible aminaka. C'est bon? C'est pas bon? Pourquoi? Il y en a encore trois qui... Et alors? Hein? Mais tu vas pas partir? Non. Zegny izy io, zay io amin'ny urgence boka. Amin'ny urgence zay mahatsara ty tu vois. Urgence mandeha tsara miamby. Zay volanko azafady aminareo, namagna anareo jiaby io. Za mahinakinika koa mahita anareo. Tegna mahinakinika volanko aminareo zay fa tsy haiko. Za koa milliardaire, za nihetsika. Fôtony za agnatin'ny lohanaka toujours vola io volanko tsy andeha ilevigny miaraka aminaka. Zay volanko resaka re pagnarivo. Za pagnarivo amin'ny cœur. Zay fo ninaka. Za tsy mijery raha jiaby io. Ça c'est des matériels volanko aminareo zay. Tanareo ro 40 soi-disant pagnarivo, aia lalagna lalagnatsika jiaby agny. Agnatin'ny tu vois, combien on dit ça, 2 mètres sur, tu vois, 80 cm, je sais pas moi. Tu vois, zay ne volanko. Atsika mbo tokony mandiniky eka atsika io. Tokony mandiniky franchement. Tokony mandiniky. Non mon frère, tsara ambany niveau intellectuel indreo. Iro comment dire ça là? Madagascar, malagasy koa mahay raha. Za mivolagna aminao zay malagasy mahay raha. Fa hitako zegny malagasy mahay raha. Mais abadoagna izy. Même izy tsy mandeha l'école zavanareo. Firy mécanicien tsara ny nandeha l'école resaka mécanique. Tsisy diplôme reo. Azonareo zegny, reo mavita michange moteur. Firy électricien tsara nandeha l'école, reo mavita magnano électricien. Azonareo zegny. Donc Madagascar mahay raha. Firy olo tsy nandeha l'école mahay magnamboatra basy aby. C'est que atsika détruisez-ndreo volanko aminareo. Détruisez-ndreo. Zay nde volanko.
izy koa atsika vahoaka tsy mitrangana, tsisy olo andeha agnampatsika, ary tsy premier ministre NC Christian andeha agnapanareo. 16 ans de service premier ministre NC Christian, ino raha namboarinao a Diego Suarez, volagninareo aminaka. Par contre za ndraiky na ino raha norobatiny, ha? Ino raha norobatiny, firy raha norobatiny. Anao premier ministre, za premier ministre, izy président, za tsy andeha hitrangana volana, basy eky. Ino raha namboarinareo Tananarivo? Téléphérique, terrain de foot, lalagna plus de 80%, ty navitanareo, karakory ka amin'ny faritra jiaby tsy nataonareo. Ambilafy za miala, sitrany za miala. To zay za agny eky. Fôtony eko za koa andeha amin'ny tanànanaka agny, za andeha titin'olo, ha, même ro boka Tananarivo fo mivolagna, ha zala, premier ministre koa boka aminareo agny. Boka aminareo agny premier ministre, izy koa tsisy raha vitany tsy raha la faute-nay. Olo mavita koa, bazary vitany monsieur le maire igny koa, mbola idirany koa agny, andeha volagna fa ty projet gouvernemental. Tsisy projet gouvernemental, ça n'existe pas ça. Io tsy projet gouvernement zegny. Fôtony gouvernement mandeha mitsosa. Azovagny efa zo, taranaka nareo jiaby ao. Donc, raha volagniny fitondragna ty volagniko aminareo, mila arongo nareo, zegny raha tadiavindrozy eo, mila arongo nareo. Zegny volagniko, sitrany koa maramila amitana, sitrany koa maramila, eko fa atsika indesiny maramila. Azonareo possible, même maro mivolagna, misy maramila koa corrompu maro, oui, mais sitrany koa maramila mitondra volagniko aminareo zegny. Peut-être il y a un minimum de discipline. Araiky ty, ndray discipline fo tsisy. Magnano zay raha ty ataondreo, magnano aty, magnano ary. Zay volagniko gouvernement io divisé en deux. Divisé en deux. Gouvernement Mamirahavatomanga, mpanjavatan'olo, mpangalatra olo, magnano trafic jiaby zay raha ty ataony. Après amizay, ity gouvernement ni Andry Rajoelina fa tsy hainy raha ataony fôtony volagniny Mamirahavatomanga, anao koa mihetsiky, anao koa elimineko. Karaha zegny izy io, raha fo tsy hainareo. Anao koa mihetsiky, anao elimineko, anao koa tsy hagnano. Za de toute façon misy premier ministre eto magnano raha tsy vitanao. Ino raha tsy vitanao Andry Rajoelina? Le corrompu fa milefa izy. Allô, miditra amizay anao premier ministre. Izy amizay ino raha ataony? Izy afara tsy regninareo izy fa olambadika agny fo maregny izy. Zegny raha nataony Mamirahavatomanga. Zay volagniko, tapenareo agnarana anazy amin'ny internet. Zavanareo raha nataony Mamirahavatomanga depuis. Consulat ivoirien nazy nationalité ivoirien depuis quoi un consul mangataka nationalité ni tanàna tany misy izy io. Jamais de la vie. Agnatin'ny constitution izy koa nazo nationalité ivoirien, tokony very nationalité malagasy nazy. Izy amizay tsy tokony magnano zay raha ty ataonao Madagasikara. Au contraire, tapis rouge volagniny premier ministre. Ataova zay raha ataonao. Ataova zay raha ataonao. Poma vavely io fo, firy taogno izy io, firy taogno. Tena volagniko, atsika vahoaka problème avant. Oui, atsika vahoaka voalohany le problème. Tant que atsika tsy miova, tant que atsika tsy hetsiky, atsika éliminendreo un par un. Mavozo maty anareo, firy olo maty tsy nagnano grève. Firy olo maty zio tsy nagnano grève, ary firy olo maty mosary, maty nijaly. Nareo boka mavozo maty. Mavozo gadra. Tsy gadra nareo zio, ndre gadranay aty fa mahazo lumière. Mihina 3 fois par jour izy. Azovy le gadra zio. Anareo nefa migadra. Fôtony gadra zay, allume la lumière, éteins la lumière. Allume la lumière, éteins la lumière. Fa zegny nareo ao. Mila rano anao, de rano fo tsy azonareo. Amby sitraponareo izy koa nareo zio ty hina, tsy mahazo mihina nareo. Aty, nenao mais nahazo légume anao niany, nahazo paty anao niany, nahazo viande anao niany, nahazo dessert anao niany, nahazo produit laitier anao niany. Karaha zegny gadra ty. Nareo andraiky, non? Allô, hoana mahogo, mbola tsy ampy koa mahogo, hoana katakata ty, mbola tsy ampy koa katakata ty. Des fois mais tsisy. Aty en prison, t'es nourri logé. Azonao zegny? T'es nourri logé. Veulent mourir pour aller au paradis. Anao fa nandeha paradis volagniko tamindreo. Anao fa nandeha paradis. Za boka tsika devant la porte de l'enfer. Za fa nirampo fo eky.
Andeha za gardien volaniko aminareo, volaniko tamin'ny gardien, aie place-naka volagny gardien, olo karaha anao mbola tsisy place-nazy aty, anao mipody ana tany misy anao agny, nipody za, ça c'était en Afghanistan, anecdote igny, donc izy koa fa lera mon frère, mes sœurs, mes mères, tout ce que vous voulez, lera, io c'est Zanahary magnano raha jiaby, fa natoa possible Zanahary fa nilefa Madagasikara. Nilefa izy mivonona zalahy, olo aby ty zalahy karaha mouton loatra za hiala heto, volaniko rô ataoko raha ataonao itsisy masaky mihetsika, tsy possible eky zay, io mila détonateur, un petit détonateur, eko fa hetsika fô zay za tsy kivy volaniko, eko tôt ou tard tsy maintsy hetsika atsika, za tsy kivy amin'io, za tsy kivy amin'io volaniko zay. Justement mon frère, 1 euro mahazo viavy, misy raha koragnesako eto, ty volaniko veridiky, za mandeha migaka tambara tadio tary, misy magnangy zay, ankilanay teo izy, izy mikoragna volagny, tamy kamaradiny, za volagny nomoaly, tsy haiko ahitako 25 000 volagny, za fa tsisy vary feky taminaka volagny, tsisy ahitako 25 000 fa za fanojy rasta zay volagny nifinazy volaniko aminao volagny tsisy raha pare volagny rasta, aminaka zalahy, za zalahy misy 25 000 volagny fa zegny fo vola aminaka, volagny viavy, nataony fo zegny raha, nataony fo, juste pour 5 000 zegny anao volagna aminaka, 1 euro io, azahoagna viavy, marigny raha volagninao zegny, tegna marigny raha volagninao zegny, volagny viavy io, na fody me feky maso natao feky raha io, voilà, mbola namezany koa volagny, namezany misy 500 zay tagnato, misy 2005 zay, mbola tsy potipotiny vola, tsy ambarako vola be, tsy haiko tahina azahoany vola fa nataoko feky volagny viavy, za franchement au début za tsy teky tokiky, za tafitokiky, sérieusement, zegny avoa Madagasikara, zava exemple zava koa fa tsy miditra aferan'ny viol iny fa zava tsy haiko madinika avo viol agny, zava anareo igny, anareo agneky zanako koa violenareo, io volaniko aminareo, non seulement anareo élimineko, anareo mbola hoaniko koa, miaraka taranaka anareo jiaby mbola hoaniko, vraiment je vous jure sur la tête de mes enfants, anareo hoaniko, je serai un cannibale pour vous, naka fa volaniko ny marigny, izy koa mitosy, zanako volaniko zegny, sitsa za tosenareo, anareo mbola zanako ndeha tosenareo, anareo tapatapako alokoko volaniko zay hoaniko anareo, za tsy mavozo fe, oui, non, sérieux, maligny ato amizay tsy maligny, zegny vidéotsika niany, resaresaka igny fa tegna mampalahelo volaniko, raha volaniko aminareo zay raha marigny, za zay volaniko, za nandeha ta Madagasikara igny volaniko, za nizaha karakory fandehanany Madagasikara, haiko olo jiaby, rô politika aby io haiko jiaby, karakory fangalaran-dreo vato haiko jiaby, zegny rô zio maro mandeha mikeky za koa ny rô ato mandefa message fa za tsy mijerô, fa tanareo zay volaniko, magnano raha volaniko tsy mora, ok, depuis 2018 jusqu'à 2023 za magnano renseignement aminareo jiaby. Voilà, zegny vidéotsika niany, tsy ataotsika lavalava, vite fait, comme ça, malegny hely atsika. Donc, merci à tous, toujours aussi nombreux, merci à vous. La patrie ou la mort, on lâche rien. Zay fo volaniko aminareo. La lutte, oui, bien sûr, ça continue, ça. Anareo mahita zany, za tsy olo kivy volaniko aminareo, ça continue, au contraire. Mila mandeha mare io volaniko zay, tu vois. Là, zay ne volaniko taminareo, depuis 2018, za ty volaniko. Lety za nazo retraite, za nandeha ta Madagasikara, volagna taminaka, anao dala anao nagnabiagna bara volaniko aminareo zay, nampiasa olo, misy sasany boka mivogna taminaka, anao agny, anao tsy magnampy zay Madagasikara, firy, piasanaka atao. Ang tenanareo piasanaka jiaby tamin'ny lodozy tary. Ary karamanjao tsino. Azovy, serveuse mikarama 1,5 million. Faut dire, za tsara mijery. C'est juste za mizafo. Voilà. Bonne soirée à tous. Merci. À demain, quoi.